Halo be fatin ida be sítius be relijiozu ne'e ne'e sai hanesan buat ne'ebé sagradu ninian para ema bá halo orasaun, ema bele bá iha ne'ebá para komunika, meditasaun, halo rituál sira ne'ebé sagradu ninian para aprofunda ema nia fiar. Entaun fatin sira-ne'e ita iha ona regras, iha ona jestaun própriu, tuir be relijiaun ninian be hakarak ne'e para ita lori ema bá iha fatin ne'e. Entaun fatin orasaun ninian. Ida-ne'e maka ho planu ida ne'ebé mais integradu, abranjente, ida-ne'e di'ak liután para be buat sira-ne'e hotu ne'e tau sasán iha fatin, i buat ne'e kontinua konserva no proteje ninia istória. Ho planu ne'e rasik, hanesan parte igreja. Para durante ne'e ne'e ita servisu hamutuk para sira desde uluk hahú kedas ita forma ekipa task force, para hodi komesa ona kria ambiente di'ak iha Ramelau, iha fatin sira seluk. Ita komesa, i sira mós husu ona konsulta husi parte USAID, husu mós oinsá maka hanoin opiniaun para fatin sira-ne'e. Ita fó ona opiniaun sira oinsá mak dezenvolve fatin ne'e hodi konserva nia istória, nia fatin sagradu ne'e, ita fó mós opiniaun ona. I agora daudaun ne'e servisu hamutuk ida-ne'e mak ohin ita aprezenta iha ne'e. Ita hein ba oin iha master plan ona, iha oin iha ona be dekretu-lei ne'ebé mak proteje ona buat ne'e, ita haree katak ita mós iha distribuisaun de tarefas, oinsá mak investimentu mais espesífiku, hodi hatán ba nesesidade, ita nesesidade nian, ne'e tuir ida-idak nia parte, hodi tulun para fatin ne'e sai duni fatin sítius ne'ebé organizadu no di'ak ba sustentabilidade no kresimentu ekonomia, ema nia fiar, no mós ema nia isin no klamar ninian. Amu asuntu